kardom don marni non aning via por nili live ke bang la puson no kar biang long ong dung itu tum akisung ke boya futhak nili ke ong ke tok pen si bang ada ke tok pen si paklang klang sita non bang ini di mathat thulo isi lamarjan pen la pen isi live bang pelotang te la ta isi aki meduji punili mathatha la si non bang ke live si bang no pen dak pen sita me isi hinia birta ke aki meduji pusi nilining chi thelo la si ke ching si alam the bining ve nili ke than kon kang tung bang la hello non ISBT alam interstate bus terminal matang te joy ke pen ke la ke tum ke bus stand possible pul hai le tum ka dog ve phusar fisar ka dog ve ka chini on alam the bang la ke bus stand possible da dipu la rong supi yang bong chitim pen bang lar phak lo nona bang ke ha mile pho possible 5 mile possible ha da kam se ponder lo nasila so bidam kok pen bang ke ong dung tum akasik sak dolo athe dak pen school college ki dunatum la pen dak dipu rong supi pen ha methang ati mate habar kapre ke dam je pan bang ke dak pen ke bas arlu phiji pu adim ke avedelo nona bang ke dak pen auto luma matang te ason kapre ahor mu hala hai bang ke reserve ponang kok po matang te chinghong si ason kapre pen dam nang kok ti lo la isi ka sak thedung do kok lo la si la so putha ka bang ke hala so a bus stand polo la so bus terminal bang la hadak ching chi aprang si la dak di purong so pi pen hala so bus stand an so dak dam ji phan avar sai bang pi paminang lang polo hok pet ke non ke hala pi pame me aprang si non bang hala dak ISBT bang pu det lo ISBT kang pu ke lage he no pik pu ke tum pu ne lo laga kanang sot lo athema adim da the krong ning dak di purong so pi long bang ke chingkin it khang yang lo la bang ke do bedala thek long hur lo akanang sot lo sita hala dak pu pe aprang dak ke dam ke bang avar sai bang joy ke pen le pider sonte me pik ji polo sita non bang ke jo hala pu avar sai avi det la avi aprang si dak pu det lo non bang ke dak ke bas bang vedel lo la sila so kisung bang ke ong dung tum nang che than lo asi Karbiang Long Autonomous Council ke lage dak ilitum maphan nang kalana nang ye tum no pot la selang litum bang ke la so bang prabjin pen matha pasik ponangi pusin lihin pen bang ke lam the jipi lo la sila la pen hini lam the bang ke la lo ISBT purutang te la ke hala da ke kapre along kapre dim pen bas nang aching ton ye dim lo la ke lai long vet dim si basang ching ton po purutang te hala da ke an ki chui tum ta dopo sa ki juni tum ta dopo him ke nami tum ta dopo matang te adona ra behem dami pura kopinia son kapre hormu ke ponji tum ta dopo makang cer karang itum ta daksi chupo pulotang te hithi kulat la penan parta me hara dak ke do din dari deta hai the pena bason tane helo bing dim dami pulotang te hala dak la bus stand pen te bok hera dim adak aju do kokji puloson kam kok ta hai pulotang te hala dak ta phone calls bang amat asap so si bank perlo sinili pu bangke hithi kulat lam si kulo la pen ke doge thaga dim lana bangke akanang sotlo apot si nilihin pen puji pu bangke non pen ilitum kar biarat la pen inglong arara tum halada hithi kulat sa ke jorduni him ke jorduni la pen ason kapre kenang sora hormon ki jordunji adim bangke curi dun bom nang po la pen kaprek hong pen ke bang tuma phan dak bongoli punon bihari punon kaprek ka tuma phan bang ke la dak adim bang ke pek pe det nang ji pusin lihin pen bang ke tara phan tuning rilo la pen Karbiang Long Autonomous Council kachari atuma bang ta la bang ke pek pe det khang jang nei non dak dipua hithilong lang ok ke jor pen chinglok wo ok ke jor bi ok ke jor pen la ok poson ana bang ke non
di phua hithi long ke Karbi Anglong Autonomous Council pen bang ke non ke bang kona mana so phan pipi pin lo non dak ke do anta Karbi sai se la pen di masai no do la pen kapre ban ni theklong le tamil la ke me piglam no Karbi Anglong Autonomous Council la tunta la ke claim ke mesen no sita laso accredit laso anong bang ke itum kadok kabele chipina ha arenge so bang pen chenglok kachesong tum pen ke chenglok la pen da councilor secretary pen chenglok cm pen ke chenglok kadok be tum chedon klai pen sila anang deng wang lo la ke kadok be phantal tum chiru na pen dak do thulang nilihin pen podunji bang ke laso license laso permission laso aho bang ke thu la kagosaro luolong bang ke ili tuma men sai silo ke toke sita mo behana ke klema ho do bang ke ko marne ke chi phan pang ni dam lun pro tang te la ke tum kroin ilo si non pen da ke thana pak lar lo ko mat mara tum si hla da men ke doma alang li tum met thang beha klem vek nei pu sini li pu ipu la sona bang da klem nang ne nilita dak license to enon dat lo nilita dak nilimen pen da cha thabon thot lo dak ok Georgia dimolong sita nilita ko mat ne pham si nang to sita ka paklem thu la sona bang kali da ning genuine businessman a hok pet business ke klem tu a hok pet beha ke klem tu pham si dak adim itum pek ning la bang tai tum chi sik ning nilita dak men chi bizun kok bang ke nilita undet ta hai jakong je pharang pen nili men ta dak chi bizun kok ta undet ta hai sita nilita ha komani phan no ka preng bitu kok lutang te nilita kopi phan da dim krai do nang ponte la ke hala sai ka ti ki ke phan tractor ke nam pia teng mandat pologe jolasi beha ke claim vek atuma phansi dak di phua hithia longta a license pen ke chenglo adim mak long ke pek pen chenglo dak ke lan si pi choning la beha claim vek tum hansi masi non hala dak amen ke do tum an phana chuning ri lo nang li tum adim rai krim pen amat nang li methang claim clip po bangke claim ri pusi ni li non pen ta na chuning ri lo la pen mo ke cheng alam thelong che bang thulo na la bangke la so bus ten alam lo hala dak hithi kulat ki bi abangke ilitum amunit se dak do thip nang po non pen e phrang ke bang jilang an ke konat natma airport le nang bi non bus ten le nang bi non matang te train station aki mile nang selam non pirthe kopi ma abar sai ke do an ke la ke ilitum si hithi kulat ke chirai et nang po non a phiong bang kona mana phana dim pek ong la bang ke ilitum la ke chok chilu la ke kivir ye to warlo la sinili hin pen tuning rijipu la pen hini alam the bang ke non amo bang ke la ke hithi kulat pen chenglok la basten alam sinili pudam lo non adun thu alam the bang ke la ke non alom hur ki chodut hemprek aputhak Dr. Numol Momin BJP MLA lo alang li lampar ning yedet la pen Karbi Anglong rat phan lang plot pen ning yedet la so puthak khur chodut lo la so puthak ta nili lam the che pak lang tu la bangale halo don marli tum Dr. Numol Momin chotle la solam the ke kaning je kali Dr. Numol Momin ning je aprang Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ke la so puthake ning je atlo da Karbi Anglong ke bang hut pherang ke theng no masilang le jai te kang dur lo la pen alang le ke jai alang le lam ke jai hut ke anung ta CEM atum ta do lo pen ka prek MLA tum ta do la pen MSC tum ta do non bang ning do ede de lo masi ke do ma ke sita hala so hut Karbi Anglong pherang ke tum article 244A ma tang te hemprek autonomous state aputhak arjudun no hala so hut bang ke Dr. Himanta Biswa Sarma sining je veklo Karbi Anglong aphan ke state kalilo autonomous state kalilo super state si pilo kante state along ko anma ja kong la an sosia ja kong se pidiat lo ke neri deng long ke thang ta belo mur hatot ikunai
moi sob di dilu la son se ning je lo ha ari denge thang ta belo Karbi Anglong phang nang pi thai lo pusi pu ta la nang pi thai ma nang pi pe ma la ke tum ka do ba chini acha than ba ne ka nang ma se be de pini kupia po sila pu an alampar dak ningje det penta Himonto Biswa Sarma aputhak pini da Karbi Anglong ke the ke ding BJP long ke the ke ding atum da kupia pot sila so puthak abang alang litum pinrem hai hedet ma pu bang nili arjung tu nili party lam chiputon nang bo phan kali sita alang li tum met thang asong bong pen si kaning jilo pulutang te alang tum met thang asong bong pen pini son bak alang li tum action enang ma kaching sai do bek ning polo alam thila pulo don Dr. Numol Momin koson se ni yelong lok lo la solam je thanan na Assam Chief Minister ningje det pen hempre ke puthak lampar ningje det lo super state nang pilo nang pigi thai bi nang pi thai lo nang pigi a hormusa velo pusi pudet lo la ningje det a phit da Karbi Anglong ar lo ke me phi ke kaita ave kapin rem ta ave inut baini dota hai seta dak hur chod dut pen kapin rem puke ave det la ave det a pot si anuka pekta ningje hai det lo hok pek la lo itum ning sibi nei bangke non Dr. Numol Momin ninge der phit alang le ninge der phit iletum dak me phi kai ke puson te kapin rem ave puson te hedi komat ne anuka prek na ninge thu atlipo sita iletum kadok obeta ningje hur lo puhur lo pinrem hur lo me phi ke kai pena cheng lo asona klem lo la so phi bangke par ke nile ning the bang ningje hai bang avel lo la pu an lo rat ki thur paga joine Karbi Anglong asi emta rara theng no wangsi Dr. Numol Momin kopima ka ningje an ke lake alang li jongjong alam lo pu an ningje nang kok lo ta hokpet kila son lega ningje nei kali he hokpet ke par pu nei na hokpet par pu vek nei polo athe malang tu me thanga song be ga ningje matila ni tu ma song pen kala ke kroi kre pin rem lo pon ke ningje hai nei polo ason tum phan kin tum song long ke adim chak chit pon ni ningje hai nei polo sita la ne ni de lo asir ta ke chok che the dung lo sita me ni de da alam thenge ban tung bangla lo rat ki thur pa ka joine anu tinta alam the ka chi pia joine bangke alam the chi pi hura joine pen bangke Karbi Anglong a chief sita rara theng no bang pen lam ni nang kok lam klar chi pi nang kok dulasi dak ni ligi puang tung bang la hello ili tum rara tum opinion ili tum kupisi ka mathama la solam the bang rat acha tailong kaningji ke akenang sot don mardi tum ili tum ke do ke democratic adet pulotang te rat si jakong lo rat asi helo jakong lo ili tum do clip ningji dundi pulotang te bang nang ningji bompo nang ningji bang nang lang rem do pigila nang pu bom lang Dr. Numol Momin kali anu ka pe ningji lang lake itum jong si do clip pulotang te sini ligi pulo ili tum Karbi Anglong akidu kisung aputhak anu tinta lam the chi pinangi opinion nang lim kupisi ke matha ma la solam the rat acha tai long chipak lang ik non punili kuvertiti ili tum lage party long claim bek nei kalimati non karne to war heno da kundarni college me det nani lo than bang ave det kundarni hospital long abar sai me det lai hu ke lage party lam kalimati lake lake dead long riar lo akisung lo ili tum chokriam chodama thai ave det ili tum unemployed job lo sakuri lo boring abar sai ta long unde contract ta long unde puasona kisung do pi lahaya kisung lage party alam kalimati lahaya kisung ke lake ili tum dead isi akisung no lage te lahaya kisung aputhak ili tum jongsi nangli chechak lun do joy je pulotang te phone call bang